Televidentesnan, bon tardi. Bon bini a traves di Energia TV tambe Breezy FM. Nos ta aki nan ku e di dos edishon Riba Ruta na Kaminda pa Mundial. Awe tardi nos tin e invitado Juni Gil ku nos a invita pa bai papia over di prinsipalmente e selekshon di Kòrsou i tambe e parti general di Kopa Mundial 2026. Pues un bon bini na tur tur televidentes i oyentesnan huntu ku nos Chio Semeler i tambe Juni Gil. Sí, ABC. Danki. Awe tarde ta nos aki na atrobe un despues di preparacionnan tur cos cayente, un mundial cayente na caminda. Siman pasa nos a duna e informacionnan di e parti basico di locual ta bay tuma lugar den e campeonato mundial aki. Y mi por bisa cu awe tarde nos a acerca nos compañero aki Winston Juni Gil cu ta un bon yu di Corsou, cu su pechi yu di Corsou bisti. Y Juni na Boneiru aki e tin un base un rato na Boneiru y ki rato e mes lo introduci su mes pa asina cu Boneiru y televidente sa mundialmente tambe ken ta Juni Gil. Juni palabra na abo no. Bon tarde, danki pa e invitacion. Semper bai cu haci e parti di invita mi, lo mi ta ey presente pa mi duna anke mi tin hopi rato Ku mi no ta den área aki, pero mi ta ei ketu bai pa mi duna un granito. I vooral awor aki ku nos ekipo nashonal ta ruta pa Merka den mundial, anto pa mi fuera ku nan a klasifiká kaba, ya nan ta kampion kaba. Esei esei ta un bon komienso kaba, Juni, manera bo a bis'é pasobra e motivashon ta grandi si bo mir'é den e E pueblo di Kòrsou, prinsipal, Boneiru, Aruba i mundu kompleto por a mir'é na Hulanda último dos tres dianan ki selekshon ta den su trainingskamp ayananan. Bo por mira e entusiasmo ta asina grandi unda ku bo pasa bo ta tende blue wave na blou na Boneiru ki outonan ta koriendo kaba ku nan bandera poné na banda i mi ta kere nos tambe komo boneriano mester sostené nan i duna nan e honor ku nos tambe ta ku pone nos bandera foral e último dianan ku ta yegando serka aki. Pa asina nos biba ku e Blue Wave selekshon di Kòrsou, pa asina ku ora ku nan sali pa Merka aki un siman i mei, ku nan ta sali ku un emoshon, un entusiasmo hopi grandi. Sí, yo por cierto, mira Aira, mira flamingonan ta bula bai asina aki, ke men ya kaba tin un bon mensahe. So hopi bia den naturalesa ora tin konan bunito asina tin kos ta bai sosode. Tur esaki ta atraves di Breezy FM y tambe Energia TV. Nos ta for di Elion Flores akinanan cu un tremendo e di dos etapa, e di dos edicion pa loke ta Riba Ruta, Ruta pa Mundial 2026. Sí, Juni, manera bisé bisé hoy nos ta na Triola, un tereno bunito, e hobennan riba e tereno. Djis konta nos den kortiku bo estadia ku bo tin na Boneiru, kon bo bo a bai e, pasobra estadia tur estadia pero e bisa ku e tin años si, pero un pida chikitu di bo parti ku bo koperashon ku bo a duna den e parti di e futbòl na Boneiru. Bon eigenlijk mi a yega akinan na 2008, ora mi yega akinan 2008 semper mi tabata train ku un team ku yama Champs, so mi Boneiru mi ta train ku nan, anto nos a duna un wega di training riba un djasabra. Anto di asina ei mi a bai pa train na veld di ATC. Anto luga ATC tabata tin ku train ke men di e e prome divishon ta tin ku train. Anto e rei mi ta kòrda meneer Finis tabata bezig ku nan. Anto mi di una bes ku mi a bisti mi futbolschoen mi ta bai kit'é. Asina e ora ei mi a kuminsá ku yuda Finis ku ATC. Despues mi ta kòrda ku ta Gunter ku Max Sum Gunter Serous ku Max Sumter a bin pidi mi Ku mi por bin yuda nan ku Flamingo. Anto di asina ei m'a bai yuda Flamingo, aña Flamingo veterano, pero un gana den primera divishon i nos a hasi un bon papel. Despues di sinku aña m'a yega kas kansá, drumi riba mi kama, kabi dal un baño, drumi riba mi kama, un persona ta yama mi ku ta semper ta yama mi bisa mi bin yuda nos ku Flamingo. Mi di kuné semper. Mi ta kere wa, e di no, bini ke en nos a traha un afsprak e dia anochi nos bai sinta papia, mi di kuné ok, mi ta tuma den. I na momento ku mi a tuma den tabata 2015, 2016, Flamingo a sali kampion. Tambe awor aki nan ta den playoff atrobe di KS6, dus manera Flamingo nan a bula, mi ta spera ku Flamingo lo por bula atrobe ku loke ku semper bai bo ta tene Juni Gel ta bo so hasi Flamingo kampion. No, tin mas hende ku por hasi Flamingo kampion tambe. Pero ku asina ei, asina ei m'a sigui, despues m'a finalisá, anto finalisá bon tambe, kabes na laira, ku mi fa bistí. Anto ya, ata mi wor ki despues hopi rato den un entrevista trobe meimei, pasobra einan bo ta mira tòg ku bo ta un tipo di hende ku eksperensia, anto Chio, ami ku bo a traha huntu. Ba ba bai laga mi awor aki, pero mi sa ku semper bai, nos dos ta keda kòri bo oto semper, na bas tambe, ora tin algu semper bosan ta bati na mi porta i mi ta ei semper pa yuda. Esei ta sigur, esei ta sigur, ora ku bo tin hendenan ku tin konosimiento den e materia, semper bai bo ta hunto ku nan pa asina ki por duna bo e mion informashonnan ku tin mester aifonan pa nos televidentesnan i tambe nos oyentesnan ku ta den sintonia na e momentonan aki a traves di Brisi FM i tambe Energia TV. I no lubida bo por subi Facebook tambe, tambe bo ta haña nos ei riba nan. A traves di Facebook tambe bo ta haña nos direktamente for di stadion Elio Flores akinan den kurason di Antriol. Juni, laga nos kuinsa bek e ora i ban harma e fundeshi, no? E promé, e promé kobá kaminda Kòrsou a kuinsa prepará su mes pa bai mundial. 2004. Korekto. Einan na 2004, sa e soño aki semper, semper tabata un soño pa bira realidat pa Kòrsou. Anto Jean Francisca tabata un ku semper a keda kere i tambe Etienne Siliey semper a keda kere i mi ta un primo ku semper mi tabata un primo di mi ku yama Axon Gill semper nos tabata papia kos na kas. Pero Tin hende ku no tabata kere. Tin hende ku ta bisa, No, nos no por yega. So bibia nos a yega i nan nan bira bèk. Anto, kiko tabata sosodé? Ku ami semper tabata tin e fe, e union. Anto mi ta bisa un dia nos lo yega. Un dia nos lo yega. Anto awor aki tur hende ku drumi lanta ta bisa bon ta bèrdat nos ta bai mundial? Ta di bèrdat nos a yega mundial? Anke ku nos soño a hera trobe di keda sin bin realidat momento ku e refri kere bai buta pinalti, pero danki Dios na var, danki Dios na var ku awor aki nos tin tur e kosnan digital ku nos por a bai bèk. Paso si no awe trobe, nos soño lo no a bir realidad. Pero mirando bek bisti ku 2004 ora ku esei a kuminsá, ya, anto bo wak bek awe nos ta na 2026 pa kue 2027, pa kue 2025 pa kue 2026, bo ta mira tòg ku awe Kòrsou, Blue Wave, Awa Blou, Nos ta bula. Hola blou. Hola blou. Korekto. Tur na blou. Blou blou. Tur Sin kos bira kai den blou blou. bro. Ke men asina pa bo keda rima bai. Saludo pa e pueblo di Kòrsou kompleto kompleto e pueblo di Kòrsou saludo pa bosonan tur den sintonia di Brisi FM i tambe Energia TV. Laga nos sigui ora Chio. Sí, wak, e e ta kumienso manera bo a splik'é Juni, ku tur respèt manera bo bisa di e personanan, un Etienne Siliey, un Jean Francisca, un honor pa nan, paso si bo skucha manera mi tabata follow e e parti di e selekshonnan tambe, i no ta nan dos so, tur e hungadónan ku a kuminsá ku e selekshon ei na 2004. Hopi hungadó ku awendia no ta tende nan nòmber, bo nos hóbennan ku a lanta awe, ku no a nase tempunan ei mes na por di papia, no sa e hungadónan ei ken nan ta, pero nos si sa ken nan ta. Asta nos tin un rais boneriano tambe ku a partisipá den e selekshon di Kòrsou ku ta Stasia, Stasi, yu di Bibiu Stasi, si, ku tambe un ano linksaf den e la si mi no ta kibuká mi wak hunga por lo menos un seis pa shete ocho wega, pero mi ta bisa ku hopi persona no ta hende no ta para ketu kon e kos aki a kuminsá, manera bo bisa awor di Juni, el a kuminsá na 2004, pero e esfuerso ku ta mi a tende Etienne kon el a tres'é dilanti, kon el a splik'é. Kon nan tabata monitoria e hungadónan, bai pidi e hungadónan, papia ku e hungadónan, motivá e hungadónan ku awe tin di nan sigur sigur ku ta gainan di riba 30 aña, 40 aña, pero mi ta kere nan nan sosten, nan granito ku nan a duna pa ku e selekshon di Kòrsou ta algu grandi pasobra awe nan tambe tin e honor i bisa tene ke danki na nos ku e sigida ke a sigui i bo por a mira nan a hunga den e promé stapnan no. Kaminda nan tabata hunga weganan den Karibe, bai Concacaf, bai Nation Cup, bai Gold Cup. Ke mende e trayekto tabata tin ku kana pa bo kana yega kaminda ku awe e selekshon di Kòrsou ta den su gloria awe, den su gloria e ta. Anto wak, anto mi ta bisa nos tur, manera bis'é mand'é awe un mensahe, un saludo pa e pueblo di Kòrsou, pero pueblo di Kòrsou mundialmente, nos tur. Ta huntu ku e selebrashon ei. I i un tin kos mas dushi bo ta sintié tambe den bo vibrashon di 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 komunidat, kon bo ta sali pafó, bo ta tende nan ta komentá, papia riba e e e desaroyo ei. I últimamente ki bo por a mir'é e lastu tres dianan ei na Hulanda, na Noordwijk, kon ora ku e selekshon a yega bai kohe su training na Noordwijk, kon prensanan di Alemania yega, prensanan hulandes, mundialmente Kòrsou ta drentando mundu duru wuri. Anto e ta algu ku mi ta bisa, hombo, mi ta maginá mi mes un rato e ora, e ora ku nan tabata na Noordwijk den e vèlt chikitu tabata train, kon nan ta komentá bisa ani ora ku e timnan mes di di derde divisi, vierde divisi ku ta hunga futbòl i nan ta yena e tribune chikitunan ku tin nan, e selekshon a bini bin train, open deur, fanatikadanan a yega, tur hende por a yega. E hungadónan por a parti firma, anto un un dik advocaat di nan contento cu e e desaroyo nei no. Anto mi ta bisa esai nan ta e parti positivo y caminda cu seleccion ta bezig worki, mi ta kere awey nan ya nan lo cuminsa drecha nan maleta pa nan subi pa nan wega di fugeo cu nan lo bay tin djasabra benidero. Sigur sigur e parti di trankilidat spiritual ta hopi importante, hopi importante serka no solamente e selekshon di Kòrsou pero serka tur selekshon mes. Pero partikularmente Kòrsou, mi ta kere Kòrsou un bia mas mi ta bole bisa, mi ta bole pronostiká. Kòrsou ta bai sorpresa no, e ta bai pone mundu kompleto para ketu un ratu. Pasobra ya el a kuminsá for di den novèmber aña pasá. Na momento ku nan a empatá sero sero ku Jamaica, klasifiká pa Mundial tabata parse un kos lógikamente ku ta kos kos di loko, pero e tabata bèrdat. E tabata bèrdat i Kòrsou a pone rèkòrt mundial tambe atrobe di klasifiká komo e e isla di mas chikitu ku ta ku ta yega na partisipá den un mundial. Korekto, Bisi. Bisi, bo sa, na momento ku bo sa invitá mi, anto semper mi ta un tipo di hende ku gusta voorbereid mi mes, ke mi gusta prepará mi mes. Anto loke ku mi a hasi, mi a bai sinta wak tur e weganan ku nan a hunga pa yega kaminda nan ta awe. Anto ora bo wak e parti pa kualifiká, bo ta mira ku nan a hunga kontra di Sint Lucia, nan a gana Sint Lucia kuater nada. Despues nan a hunga kontra di Haiti, nan a gana Haiti sinku uno. Korekto. Nan hunga kontra di Salvador, wega sali sero sero. Nan hunga kontra di Canada, wega sali uno uno. Bin hunga kontra di Honduras, Honduras a gana nan dos uno. Bai hunga kontra di Trinidad, sero sero. Korekto. Hunga kontra di Bermuda, nan a gana tres dos. Bin bek kontra di Jamaica, gana Jamaica na kas, dos nada. Bai hunga ku Trinidad, gana Trinidad unu unu, empatá ku Trinidad unu unu. Bira topa Bermuda bek, gana Bermuda shete nada. I na final, diesocho di novèmber, ku e dia pa kolmo mi ta kòrda mi ta na Hulanda. Mi a drumi trempan, ma mi lanta pa mi wak e wega ei. Hòmber, e koki ta historia, bo sa. Ora mi tabata bezig ta wak a hasi un análisis riba tur e weganan ku nan a hunga ei, anto pa e wega final ei, anto ora mi tabata bezig asina aki, bo sa, mi a bolbe emoshoná kòrdando e mardugai ora mi ta na Hulanda i trobe kaminda ku bo ta mira ku e rèfi direktamente ta buta pinalti. Ambo, bo sa, Enan mi por a ni papia frances. Ta emocion a zona pasobra mi di e e mira nos caminda bira cortica aki. Awel mi a bana mi rudia haci mi oracion diesocho di november binti binti i sinku ei ora cu bay var anto bo ta mira un coach para cu un tiki miedu pero e ta asina aki cu miedu anto mi ta habri bo man mustr'e no no un var chikitu pero un pantaya grandi mustr'e cu ta mete bay var anto momento cu el a bay var cu el a bin bek anto cu el a mustra cu no ta penalti anto mi di Tata Santu nos a yega nos a yega. Esai ta sigur. Wel e cos di tata asina contento ya cu awe cu nos tur awe union mene chico a bisa e hungadornan paso wak nos no tin cu lubida unda nos a cuminsa ata ata riba pantaya aki nos ta haña mira ke men di nos no tin cu lubida nunca con el a cuminsa ken a cuminsa cune anto eynan e union. Anto einan bo ta manda e vibracion positivo cu awe, mira, no gol, atey, no, no penalti, ke men di, einan nan ta e celebracion, anto den nos uniform blauw, ki bunita pa mira. Tur esaki bo ta haña nan a traves di Breezy FM y Energia TV directamente for di stadion. For di e veld di Elio Flores nos ta akinan pa trece bo tur e informacion baliosonan cu nos ta trece awe tardi pa bo a traves di Breezy FM y tambe Energia TV. Ok, nos a yega e ora e parti di clasificacion. Corsou a clasifica biniendo den nan preparacion den e aña aki, 2026, nan weganan di preparatorio. Si nos wak nan a enfrenta China. Di e luna di mart, 27 di mart nan a enfrentá China. Ya, aparentemente ya e skor China gana nan 2 pa nada. Hopi hende m'a tende komentarionan a kuminsá ta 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 bira chikí, pensa chikí. Mi ta bisa nan, no, laga e selekshon krese. Biba ku e selekshon positivamente. Ya. Despues nan a enfrentá dia 31 di mart mes nan a enfrentá Australia. Ya, ainanan, tambe Australia dal nan duru, e nan kurason a kuminsá sera, bira mas chikitu, mas komentario bo ta tende. E nan na Hulanda a kuminsá pone baratio riba kamiseta, riba flanè, riba kiko, riba kiko. Positivamente e selekshon di Kòrsou a keda spiritualmente fuerte. 30 di mei Kòrsou a hunga ku Eskosia, Scotland. Einanan, no, wara un rato, para ketu, nos no yega 30 i Ainda, mei. ainda, ainda, si. No sigui. Asina. Apurá mi, Ta si. bin, nos Sí, apurá pa yega, o no? Pero Bas, Pero komentando riba e e e tres partinan ei, e e dos partido preparatorionan ku nan a hunga último, tabata tin basta komentario, basta komentario ku hendenan a pèrdè un tiki speransa. Pero mi ta bisa bo ku mirando kon nan a prepará nan mes mentalmente, spiritualmente aya na Hulanda, mi ta mi ta full garantisá ku e selekshon aki ta bai hunga lo máksimo ku nan por. Sigur sigur. Wak, bo tin ku komprendé e ta wega di training. Anto hopi bia e teamnan hopi mas grandi ku nos mes a wega di training. Wak un Brazil, por ehèmpel, a hasi su wega di training, Brazil no a gana. Momento bo tin un coach ku a bini, e coach ei a laga tur hende hunga. Pasobra meskos kontra di Australia, E wega ta ta bon. E e prome mitar ta bai masha bon mes. Ora ku el kuminsá hasi sierto kambionan pasobra tur hende tin hunga wak. Bo tin ku so e meneer ta tin den su kabes ku okey mi tin hunga ku tur hende pa mi mira mi bases. Korekto. Mi tin basiko, mi tin buta tur hende. Jammer ku al final su huur no a sigui. Ke men di su huur a kaba, nan a opzeg'e ku el a bai. Pero kon ku bai bini awor ki dek advokaat mes ei. Anto e wega di dia 30 awor, ocho ora di mainta ei, mi ta bai mir'el otro. Pasobra dek ya kaba ta kustumá gainan. Bo ta mira videonan kaminda e ta hari ki gainan. Bo ta mira kon e ta mustra bakuna ei, ta mi ta e hòmber, kon e ta kue bala dek. Ke men bo ta mira tur harmonia. Bo ta mira ku e gainan ki tambe ta gusta ku Dick, Dick tambe gusta ku nan. Ke men di awor ki the man himself mes ta ei. Korekto. I sigur sigur mi ta kere ku e ta bai bira e ta bai bira un espetakular. Anke ku ta un partido di di training e ta, pero e ta bai bira un espetakular. Un kos si, mi ta kere ku gewoon e selekshon mester hunga riba un tempo kuidadosamente pa no bin lekshon awor aki. Juist. No, esei, esei ta un parti importante tambe ku bo por a mir'é den e parti di manera ku ta bis'é, Basilio. Un wega di training ta otro for di un wega manera e mester ta. Korekto. Anto si bo wak e bon den nan sistema di training na Hulanda ultimamente mi por a observa wak kon nan ta train huntu den den sekshon. Sekshon, korekto. E parti di sekshon. Unda mi sekshon ta, ei mi ta hasi mi trabou. Unda mi sekshon ta, ei. Ke mei di kada hungadó sa e gainan ki ta gainan profeshonal, gainan ku ta hunga den tin nan ku ta hunga for di Hulanda, pero tin ku ta hunga tambe sierto momento na Hulanda tambe den derde divisie, tin un par di nan den eredivisie, pero nan ta hunga ku e sistema di sekshon. Ke mei di ku e opdracht ku hey, bo haña bo opdracht, esei mi ke mira bo hasi, esei mi ke mira, mi ke mira bo hunga duna mas open ruimte, mi ke mira bo duna mihó dekking kon e parti defensivo. Pasobra esei ta mi por a mi por a skuch'é tambe for di e koleganan na Kòrsou den nan den nan entrevista ku den sierto momento e ta gusta hunga si mi no por gana e ta hunga pa empate. Anto e ta traha hopi hopi riba e parti defensivo, un defensa será. Anto esei ta un parti mi ta kere ku nos lo bai mira tambe den den e mundial. Kaminda kontra Alemania, e ta bai sali hunga habrí. E ta bai sali hunga ku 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 e parti Konfiansa. ofensivo, Sí. ban full full den atake. No, Korekto. e ta bai hunga su sistema mas será ku ta posibel, anto por ta den e lastu minütnan asina ke ta bisa oke, ban hunga pa e gol pa ke nos gana. Pero si ora e bo mir'é e promé minüt weganan, e promé mitar, tur eseinan, mi ta kere konosiendo e sistema kon Kòrsou i por bo por a mir'é tambe den nan weganan ku nan a hunga pa yega den klasifikashon, Kon nan ta hunga e parti kompakto di di hungadó riba tereno. Esaki ta skuif, esaki ta bai, nan ta bini bèk i nan ta komuniká hopi bon ku otro tin ora, pero sierto momento si mi ta kere tin kaminda ku e parti di e laatste wega nan e selekshon mes bo por a wak promé ku nan hunga kontra Jamaica me e parti kansansio tabata hunga un ròl einan. Pero mi ta kere awor aki so di mes nan ta hunga den nan kampionato regular den nan den nan tim, ya bo ta bin ku un leshon chikitu, bo ta bin fo'i diferente siman di training. Anto pa bo hunga ku selekshon riba sierto opdrachtennan, pasobra bo ta haña bo ta hunga ku opdrachtennan pa bo hunga e futbòl manera ku e e coach of trainer ke mira bo, pero mi ta bisa ku awor aki ta kompletamente algu otro bo ta bai mira riba tereno. Anto un ehèmpel mes mi ta bisa mi ta desviá manera awor mi a kaba mira un wega di training entre Qatar ku Irland. Ku kon nan kada un ta den wega di training, ku manera Juni ta splik'é e parti di kambio ku e trenador ta hasi ku e kada hungadó, sierto minütnan bo ta hunga, sierto minüt bo ta hasi sierto opdracht, sierto minüt bo ta bin sosegá na banki. Ke men nan no ta duna espasio pa yega na leshon durante di e wega. Bo wou manera? Anto ki ta pasa ta ku esei tambe mi ta kere ta bai pasa djasabra aki, ora ku e topa ku Scotland, pasobra Scotland nan ta kuida. Anto bo ta haña bo ku e ta bai un e ta sali pone su basis team, pero mi ta kere di manera ku e prome mitar di cuarenta minuut el ta kuminsa hasi su skuifinan di kambio kaba bin bek drenta su di dos mitar pa e bai kohe su kumienso setenta minuut ochenta minuut sigui hasi su kambionan. Pasobra ta e dos weganan di fogeo ke tin aki ta pa e mira kon su basis team ta hinká den otro. Pasobra djasabra e ta hunga na Scotland kontra Scotland meintei, anto su manisé nan ta paketá subi avion, bula Amsterdam bèk i nan ta yega Kòrsou pa nan hunga e wega di fogeo kontra Aruba dia sinku, dia seis benidero ku ta seis di yüni. Anto esei tambe ta un wega mi ta hañ'é hopi bon ku nan a skohe Aruba komo un un isla chikitu, mi un koko no. Pero Aruba tambe a duna un bon prestacion den e preliminar di e parti di e mundial. Paso hopi bia nos ta, ami tabata follow nan, sigui nan tambe. Ok, cierto nan no a prepara manera un ehempel Corsou a cera su seleccion bon den otro y nan a haya nan cu seleccionnan tambe den Caribe nan aki cu tambe cu tin mas potencia cu nan. Pero bo ta mira toch cu Aruba tambe ta den e setting, e preparacion ey. Pa aki cuater aña nos por tin un Kòrsou ku Aruba tur dos den un mundial. Si. Como ne? Si, pasobra chi wak, si bo tin un kama di dos persona, tur e kama tin dos, dos kusinchi, te hasta kuater. Anto si bo mira bon, esaki ta bira awoki ku Aruba tambe ta bai pa yega. Wak si yo danki Dios na media ku nos poña pida pida di wak e weganan manera ami tin tiktok mi ta wak pida pida di trainnan anto bo ta mira Dick su sistema e ta train den sirkuito chikitu uno e ta bai yuda bo pensa dos riba sistema dos opdracht loke mi bisa bo dun bai hasi anto kòrda algu importante bo kondishon kon pa bo traha ku bo kondishon. Meskos konta di Australia, hopi den nan tabata way out. Motibunan di kom kompromisonan ku nan tin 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 anto por ta nan kustumá ku tantu ku asina. Ok. Loke ku ta pasa ta awor aki momento ku Dick a bin bo ta bin mira e otro. Anto manera bo a bisa Dick no ta bai hunga ku un openbaar lichaam. Dick no ta bai hasié. Dick ta bai sistema di kada pion sa. Kiko ta su tarea? Kada pion sa ku bo bai. Meskos awe mainta mi ta wak un grabashon di Anzunio, anto Lilo ta entrevist'é, anto e ta bisa, Lilo ta bis'é, abo ta e bolante den Karibe awor aki ku tin e e kurashi di bai. Anto dado momento e ta bisa si e tin opdracht di bai pa hinka e bala pa hungadónan hinka dilanti, pero e ta bai a base di opdracht di e coach. Kamen bon bo bai mas pa loko kontra un Alemania ku dado momento tin un anzue grandi. So si nos faya, Alemania ta habri nos anzue fo'i otro manera antes grainan ta bisa. No, esei ta sigur, Juni. Manera bo a trese dilanti i manera mi a trese tambe, ku ku e parti konosiendo un Dick Advocaat un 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 entrenador asina eksperensiá e ta e entrenador ku tin mas edat ku ta bai e mundial aki tambe su eksperensia mi kere esaki lo kisas lo ta su ultimo tambe mi kere por ta tur esei tabata tin asina deseo pa bin bek el a bin bek tambe nos no ta bai den detayes di kiko a pasa pasobra ta nos parti esei ta hombre pero nos a elogiá si ku e ta e bek mi kere e hungadornan tambe ta asina ambishoná entusiasmá ku e ta e bek i komunidat tambe pasobra te a hasi e trabou pa e selekshon a yega kaminda ke ta awe ku nos tur ta ku nos tur ta elogi'é ku nos tur ta dun'é e honor ei ai bo por bo por mir'é tambe den pantaya awor mir'é para ei ku su style his style aki E tin marketing style e mester broma e por broma tambe. Bo ta bo ta bo ta dun'é e honor einan hunto ku su staff tekniko anto pero semper bo ta haña bo manera awe mes por a follow nan un tiki ayera kon prensa. Prensa tambe ta traha hopi sierto momento, duna partinan positivo, partinan menos menos bon tambe, pero eseinan e no ta preocupa cune. Su focus, e ta zorg pa haci su parti. Su focus ta e seleccion. E seleccion ta su famia hoy. E hungadornan ta su famia, nan ta su famia di otro. Anto ke ta pasa ta e awor aki bo ta haña bo cu E parti importante Juni ku bo ta haña bo ku e selekshon manera ku nos a kombersá na wiki treiningnan na China, na Austria ku tur eseinan, pero awor aki e tem e ratonan nan tabata bou di otro entrenador. Hombre, nan ta sali fo'i bou di nan team ku un sistema di train, nan ta bai haña nan ku un sistema di wega, pero awor aki ke tin nan pa Mas largu, anto nan ta huntu ku nan ta bai komprondé otro aun mas mion pa asina nan por duna e resultado aun mas perfekto. Anke kontra di Jamaica ku nan e wega ei, nan a bai si ku e resèpt di Dick. E wega ku nan kon Jamaica ku e wega sali sero sero ei, ta resèpt di Dick. Pasobra ta nèt Dick no por ta tei pa motibunan personal, Pero e resèpt, pero despues ku e coach ka bin otro, e tambe tin su pensamentu, e tambe tin su manera. Anto, ya, dos derota, pero no ta nada, ta wega e training. Awor aki, manera mi a bisa awor, na ingles nos a bisa the man, the, the man himself ta ei. Anto, awor ki trobe ta mira un otro un cambio atrobe. Anto, mas bunita chio dia seis di juni ku ta bin a konta Aruba, mi ta kere esei no tin mas bunita ku bo ta bin bo kas pa tur hende ta kontentu. Anto subi avion rumbo pa Merca, ya, caminda bo ta haña e presidente lo saluda Corsou. Sigur e lo tey pa saluda Corsou, bisa nan bon bini. Paso Corsou, de de manera Andrew Jones a yega Merca, anto nan di cune Curaçao Kids, awel esaki ta bira Curaçao Blues a yega. Tur esaki, sí, tur esaki oyentes, televidentes a traves di Breezy FM y tambe Energia TV, nos ta hunto cu Guinana trece bo e antesala en conexion cu Juni Gil pa asina ki nos bay den detayes hopi profundo, trece bo cosnan detaya di calidad, informacionnan hopi valioso tocante e seleccion di Corsou. Chio. Sí, wak. Laga nos bai un rato djun riba e parti di e pool, no? Nan ta den e pool grup A. Grup A. Anto bo ta haña bo ku Alemania, Kòrsou, Kosta di Marfil ku Ekuador. Anto siman pasá mi ku Basilio a amplia riba e parti ei di e diferensia di futbòl. E diferensia di futbòl kaminda ku bo ta bai haña bo ku europeo. Kosta di Marfil? Sí, sí. E ta den Alemania, Kòrsou, Kosta di Marfil, Ekuador. Anto bo ta haña bo yori ku e parti di e diferensia di kada uno su kultura di futbòl. Bo ta kit'é for e selekshon Kòrsou pasobra nan tur mayoria di no mayoria e selekshon kompleto ta hungadónan ku ta hunga den Europa. Hombre, nan ta hunga den Europa pero plamá riba Europa. E Alemana tambe bo ta haña bo ku nele i bo ta haña bo ku Costa di Marfil, e parti afrikano tambe. Hopi di e hungadónan ta hunga nan hunga hungando e futbòl europeo, pero e parti di Ecuador ku ta minimal di e hungadónan ta hunga e parti di futbòl europeo. Anto bo ta bai haña bo ku ora bo mira nan, ora bo mira e ranking, e ranking. Bo ta mira un diferencia, pero esey no mester ta un un algo cu bo ta bisa ey e diferencia ey lo bay hunga un rol den den e weganan. Pasobra bo ta yabu cu cu un Alemania cu ta rankea number dies riba e ranking di FIFA, si, bo ta yabu cu Kòrsou e ta rankea na 82, Onde? Anto bo ta yabu Costa Marfil rankea 34. I bo ta haña ku Ecuador ku ta renkeá 23. Korekto. Ke meri aiden tambe bo ta mira un diferensia di e e ranking di kada selekshon kon nan ta pone riba e e parti di e ranking di FIFA. Paso un ehemplo bo djis sali fees di ainana bo ta bai un ehemplo Haiti mes, Haiti ku Kòrsou ta esnan rankeá muchu mas abou den tur e otro selekshonnan ku tin ku kompetí kontra otro. Paso Haiti ta na 83, Kòrsou 82. Ke meri nan dos ta einan. Pero si nos mir'é manera nos a kombers'é papia aki, e gana, e deseo di hunga e futbòl. Si, pasobra pa bo yega einana ya tur honor kaba. Hombre, pa Kòrsou yega ei tur honor kaba. Pa bo trapa riba e vèldi ora ke promé pitazo tuma un lugá prif kontra un kampion mundial, un Alemania, un pais grandi na nòmber, pero Bo ta haña bo ku ami semper ami a yega e bisa ku aki e bala ta rondó i lo tin sorpresa den e mundial. E oportunidat ta yega. Wak, ora bo wak un Alemania, Alemania ta un team ku a gana Brazil mes por ehempel shete pa uno. Ora bo wak Alemania su sistema, mientras tanto nochi no sera, karera biná no ta kaba. Awor, einanan. Bo tin ku bai strop Alemania so chio bo no por sigui hunga defende defende so bo tin wak pa bo saka un empate esei ta den kabes sigur pero ami ta bisa bo semper bai mo usa e palabra aki komo coach oportunidat ta yega ora yega hink'e ora oportunidat yega pasobra Kòrsou ta bai haña e oportunidat sigur e tin ku hink'e anto ora hink'e. Mara kandal numa. Mara kandal numa. Sí, e, e, e tu parti kaminda ku bo ta bisa, oke, pero e, bo bisa wak, oke, bo sali hinka e gol, ainda bo falta bruto bisa tantu minuut. Hopi Bo minuut. tin ku bai, anto einan nan ta lokual nos a papia derover wori, e parti kon de ke pa nan bai hunga, e parti defensivo, será huntu ku e Man to medio man. kampo, man to man. Sí. Bo komprendé? Pero bo mester tin e resistencia, e forsa necesario, Ke ta e wanta. trankilidad pa bo hunga kuné, pa bo wanta e e preshon. Pasobra un Alemania tambe, si bo nan ta bai hunga ku preshon, nan ta bai sali hunga ofensivo sigur sigur, konosiendo un Alemania, pero esei ta kita ku si Kòrsou buta hopi preshon riba nan, nan tambe Nan ta bai tambe kai ta den e bai, parti korekto. defensivo. I mi kere ta esei nan ta e partinan táktiko ku lo bini den e weganan aki ku nos lo bai mira. I ku nos lo bai kombersá i amplia riba nan tambe durante e partidonan aki, kaminda ku bo ta mira diferensia kiko e ekiponan ta hunga. Pasobra importante ta ku kada ekipo tin nan sistema di hunga, pero esei komo un un narador, un komentarista, un siguidó di futbòl bo ta mir'é mesora tambe kiko ta pasa riba e tereno. Bo ta mira e bala solo ora, pero bo mester puta atenshon tambe riba kada e liñanan Kon kada hungadó ta move, anto esei bo ta bai mira tambe den e parti di e weganan di mundial. Pa e pool ku Kòrsou ta den ta un pool tra kon ta bisa e palabra aki? Trabuko. E ta Se nan trabuko. haña nan ku ku e E no ta fásil, selekshonnan juistu. ku no ta fásil, selekshonnan hopi grandi. Bo haña bo manera un Ecuador, poko dia mes mi ta sinta wak un wega bèk di Ecuador. Ecuador ta un team cu ta hunga hopi duro, nan ta hunga sushi, ke men di bo mester ta man to man, paso nan nan ta hunga hopi duro. No, pero Ya. mi kere esei Judy lo ta algo cu nan mester bay tene cuenta cune si, pasobra mi kere arbitro lo no bay tolera e Tolera, tipo di juist. hungadanan y nan lo bay actua rapido pa tene e wega riba un nivel Correcto. bunita, pasobra Nos no papia di ainda di e parti ei kostoso pa un ticket. Mi ta bin wak, ta futbòl mi ta bin wak. Mi ta bin wak un wega kaminda karchi kòrá, karchi el ta bin keda dominá e partido. No, anto esei mi kere ta algu ku e ekiponan, e selekshonnan mester tene kuenta kuné. Mi ta bini pa mi bin hunga bala. Bo ta hunga e sistema duru. Bo ta un sistema tackling den bo den bo liga, den bo pais, ainan, bo comprende? Pero e ta importante pa e parti arbitrahe ku nos lo bai tin tambe un un komentario riba dje aki un par di siman. Nos lo bin dirigi riba e pida i tambe pasobra hopi bia nos ta mira un partido di futbòl, pero si bo no tin arbitrahe Juni no tin futbòl. No tin futbòl, korekto. I papia den pool awor, you know, Ku e parti den ranking, Alemania a hunga 21 partido di Kopa Mundial. 21? 21. E ta pone tambe ku si partisipashon na Mundial 21, Kòrsou promé bia, bo ta yama ku Kosta di Marfil ta su di kuater partisipashon. I Ecuador su di sinku partisipashon esaki ta. Korektamente. Ke Benny, ainan bo ta mir'é e diferensia trobe den e partisipashon den mundialnan, pero esei no ta kita, nos ta bole bisa, e bala ta rondó, e hungadónan di Kòrsou, e entusiasmo ta grandi i mi kere e e moral di komunidat, di pueblo ku ta nos aki fora, nos ta duna nan e e positive vibe ei, ora anto pa nan por bai hasi e e trabou manera e mester ta. Korektamente. Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV directamente for di Elio Flores akinan for di Antriol. Nos a trece bo informacionnan aki riba ruta pa Mundial, riba ruta pa Mundial 2026. Y papiando di e hungadónan mes Jun, con con bo experiencia ta cu e hungadónan? Bon, mirando e hungadónan bo ta mira e union ku nan tin. Bo ta mira awor aki por ehèmpel hopi hungadó ku a bai awor aki ku nan ta huntu. Bo ta mira e e videonan ku nan ta pasando, bo ta mira tin un union masha grandi mes di hungadónan, un siguridat Bo ta mira den nan manera tin e hungadó Gary, bo bo ta mira ku nan nan ta prepará. Bo ta mira e gainan ki mentalmente anto ta loke ku mi ami ta focus riba dje e parti mental. Bo ta mira ku ok mundial nos ta bai i bo ta mira ku nan ta kla. Bo ta mira ku tur hungadónan e union e e e den training nan ta hasi wega ku otro, nan ta bini huntu. Anto mi ta bisa danki Dios na media ku pida pida video ku algun hende tambe ku ta graba buta riba media bo ta mira nan bo ta bisa great great e gainan aki nan ta prepara Si i si bo mira si bo mira prensa ta hopi nan ta ora bo mir'é nan ta focus hopi riba e dos rumannan bakuna ku ta e role modelnan komo uinan komo kapitan anto e otro ruman e ta semper e ta duna e sosteno anto bo ta bo ta mir'é tambe den nan sistema di wega den medio kampo Kon nan dos ta komuniká ku otro, kon nan ta guia e selekshon. Anto bo por a mira tambe último siman na Kòrsou e hungadó Chong. Chong, sí, un un Tahiti Chong, un hungadó hóben. Anto kon el a pasa na tur e skolnan, bo sa, el a bai, el a entusiasmá e muchanan, el a papia ku nan, el a skòp bala ku nan. Anto esei mi ta haña hopi, hopi, hopi bon. Kaminda ku komo un profeshonal bo ta bo ta mustra e hóbennan ku awe ta mi, mañan ta bo. Anto esei ta un parti importante ku mi ta bisa ku ta importante pa bo mir'el i bo skuch'é tambe. Bo por a skuch'é den entrevistanan awor i no ya mi ta bisa awor pero durante dia ku mi a follow e trainingnan na Hulanda ora ku nan a entrevistá e hungadónan kon nan ta pronos bisa dirigí awe nos ta kinanan nos mira ta pa e parti di mundial tur nos focus ta e preparashonnan anto mi ta bisa e hungadónan aki bo ta mira ègt bèrdat ku e gainan aki tin asina gana pa e dia yega anto E parti di kada kada hungadó riba nan mes kon nan ta profilá, kiko nan ta dun'el awor aki, mi ta bisa ku nan ta riba e bon kaminda. E motivashon ta altu. I laga nos bai un ratu riba e parti di coaching history, historia di e coachnan ku a dirigí e selekshon di Kòrsou. Nos tin Manuel Vilchis. Manuel Vilchis ta for di Argentina. El a dirigí e selekshon di Kòrsou na 2011 pa 2012. Ludwig Alberto. Alberto tabata ta ei na 2012 pa 2014. Nos tin Ingmar Pieternella. Na 2014 tambe el a duna su sosten na e selekshon di Kòrsou. Etienne Siliey, 2014 pa 2015. Patrick Kluivert, 2015 pa 2016. Nos tin ki nan nan Remco Vincentini na 2016 te ku dos te ku 2020. E ta esun ku a traha hopi ku e selekshon, kuater aña largu. Despues di Remco a bini Guus Hiddink. Guus Hiddink a traha ku e selekshon na 2020 pa 2021. Despues a bini Patrick Kluivert bek ku a traha ku e selekshon na 2021 i a bai laga e selekshon. For di einan a bini Art Langeler. Na 2022 i despues djai nan Bizantini a bini bek. Remco Bizantini a bini bek pa traha ku e selekshon te ku 2023. Si nos wak bon ta un trayektoria basta largu ku e selekshon di Kòrsou a haña. Diferente coachnan pero ku hopi eksperensia pa loke ta e diferente coachnan ku a bin traha ku e selekshon. Tur esakinan nos a trese nan pa bo atraves di Breezy FM i tambe Energia TV. No, esei, esei ta un, un análisis sigur sigur Basilio kaminda ku hopi biaha komo fanátiko nos no ta para ketu riba dje manera nos a sali bisa den kumienso kon e kos aki a kuminsá kon e preparashonnan a kuminsá manera nos a bisa for di 2004 bien ariba pero ke ta pasa e seri e ora ku el a kuminsá mes mes ta kaminda ku e e parti ku bo ta bisando ku tur e entrenadornan ke a hasi anto akinanan nan a haña e oportunidat di prepará e selekshon haña e weganan di selekshonnan pa hunga kontra den Karibe nan a hunga den e Karibe Cupnan Nation Cupnan den Karibe anto ora ku e koke a bira mas serio tabata ora ku nan a dal e stap ku nan gana Karibe Cup anto ku bo tin ku bai e Gold Cup. Anto ora ku bo sta bai drenta Gold Cup, anto einanan bo ta hinka hinka bo mes den e klasifikashon di pool pa bo bai hunga e final, semifinalanan, finalanan, asina bo por klasifiká pa asina Kòrsou por a yega awe ku nan por ta den mundial. Anto esei tabata e kaminda ku Dick a mira tambe e e e e parti fuerte di e selekshon di Kòrsou. Pasobra ku Si nan no a klasifiká den Gold Cup, anto nan lo no por a yega tampoko pa kai den e pool di e parti di Karibe pa nan por a hunga e eliminashon pa ku Mundial. I danki na FIFA tambe no, ku FIFA a amplia e habri kaminda pa mas selekshon. Di 32 el a bira 48. 48, ku mas selekshon, anke ku nan haña hopi kritiká si. Pasobra nan bisa no mas pais mas kiko pero nan ta mira e development e desaroyo di e kada selekshon kada pais pasobra fifa ta hinka hopi sèn mundialmente den tur pais ku ta hunga futbòl anto bo ta mir'é tambe riba pantaya kaminda e 48 selekshonnan ta einanan pone einan kisas nan ta bai ampli'é bo no por sa nunka aki kuater aña òf Pasobra esaki ta un evaluashon ku nan ta bai hasi awor aki, kon esaki lo bai, pa asina nan tin un bista ku nos ta laga keda akinan, nos ta pone un ehèmpel kuater mas aserka òf dos mas aserka òf nos ta bah'el e bèk bai 32. Pero mi ta kere, na mi humilde opinion, una bes ku FIFA ta hinka asina tantu sèn Den e paisnan, den e islanan chikitu, manera nos mira na Boneiru ki FIFA ta hinka den nos develop di nos desaroyo di nos hubentut, tantu mucha hòmber komo mucha muhé, pero mi ta bisa ku ya, Boneiru lo no por yega un mundial, pero nos por yega den e parti di Karibe si, den Nation Cupnan keseinan, pero mi ta bisa ku dor ku FIFA ta hinka asina tantu sèn, Nan ta duna espasio na tur e paisnan ku ta afiliá na FIFA pa asina nan tambe por logra yega un dia den e kampeonato mundial. Esei ta korekto Chio, sigur sigur i tur ta oportunidat. Duna oportunidat pa asina ke bo tambe por hasi uso di e oportunidat. Bas, mirando awor ku bo ta menshoná tur e coachnan, bo ta mira tòg ku nos a dun suerte ku hopi coach di Europa, di Hulanda a bin yuda nos, nos selekshon tòg. I mi ta kere e netwerk ku ta tin tambe pa yega n'e hungadónan ku awe nos a yega asina leu. Pasobra bo haña manera un Guus Hiddink, Guus Hiddink, Kluivert. Peter Kluivert. Anto bo ta bisa kon bo bin nos selekshon ta tin tòg ke men di e e e e netwerk tabata tin tòg ku pa bisa ban yega pa yuda e selekshon pa yega. I algu importante bo sa Juni, kaminda ku bo ta bisa ku manera bo a bisa wor kon pa bo yega na e hungadónan. Paso e mayoria di e hungadónan aki tur nan focus ta riba e selekshon di Hulanda. Hulanda, korekto. Hungando futbòl den Europa, hungando futbòl den Eredivisie, den derde divisie, noem maar op, kaminda ku nan ta den un ekipo, pero e mayoria a pasa den Eredivisie. Anto nan soño semper tabata ta fo'i chikitu, hey, hungando na Hulanda i nan nan Ta yega. nos lo yega un dia pa hunga ku selekshon di Hulanda. Korekto. Awor ora ku Kòrsou A dal e stap pa cuminsa acerca nan, bo por a tende si ami no, ami si, ami no, mi si. Nan tur a focus si un dia Hulanda, Hulanda, pero e awor aki nan ta sinti e sabor, nan ta sinti e smak. I tin mas ta bini tambe, Chio. Sí, bo ta, Tin mas ta no, bini. esei mi ta, ainan mi ta ke yega, kaminda ku e porta a habri Habri, awor. sí. E porta a habri tambe kon ku Surinam tambe. Korekto. Manera nos ta papiando di Aruba tambe awor, Aruba tambe ta e stap aki el a dal paso e e hungadornan ta mira ku pero bo mester tin e parti, bo mester para ku un parti duro ku ta e parti finansiero. Paso e ta eksigi hopi sèn pa bo drai un mundial asina aki pa bo yega. Paso ora bo mira kuantu sèn E mundial aki ta bay costa, anto bo ta bisa cu laga mi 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 wak un rato aki nada pasobra mi tin pone un canto aki. Pasobra e e no ta barata, e ta un mundial di cen, anto e e e ta importante pasobra carbon e hungadornan aki nan ta sali fo'i nan cas solamente pa bini bin bini bin bin haci nechi, no. Mi ta mi ta bini pa mi logra algu, anto importante ta na final e pot ku kada selekshon ta bay haña. Net awor aki e e e blachinan ta un ups and down aki nana ku no nos a E pagonan, e pagonan ta hopi E ta na sustansial. 50 miyon, 50 miyon e ta pa e ganador. Laat mi kuisa na bisa asina. E e e kampion mundial e ta haña 50 miyon anto repa ya esei pero anto e e ta sigui bien abou bien abou bo kla den e prome fase di grup mes bo bo ta haña un kuen di dos miyon tres miyon bo honga bo tres wega nan pèrdè bai kas pero bo tin un dos tres miyon sigur sigur ku bo ta papia di dje ta p'esei e teka ta tambe pa bo drenta wak un wega. Nan ta kere. Tambe esei nos lo apia riba dje dia ku nos papia over di e stadionnan. Kua e kapasidat di e stadionnan ta, kuantu pa bo mira e partidonan for e kumienso te ora ku bo yega e parti di final. Ta kuen di 3000, 5000, 7000 bai ariba ku ticket. Anto ta p'esei tin tin hopi bia manera bo ta tende ku. Mi ke bai, pero e parti di budget e ta un rol. Paso esaki tambe tabata ku tur hende tabata spera ku si e bin bek Merka ku ta serka pa nos den Regibana nos lo bai. Pero bo por bai si para na e stadion pafó pasobra ideanan e ta pika. Òf bo mester spar Cuater aña delantá. Bo sa si bo yega cerca e stadion manera bo ta bisa pafó mes. Mi ta contento. Ba ye, juist, mi ta bisa bo yega hopi leu, so ta mesun cos cu ta paden stadion bo ta. So mi ta kere tin television, mi ta kere Correcto, nalo, tin pantayanan rond, rond di e stadion. Correctamente, correctamente. Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV. Nos ta hunto cu bo for di veld Elio Flores, akinan den curason di Antriol. Sí, yo mirando, mirando bek um, e pre preparacion pa e seleccion di Kòrsou, um, mi ta bisa a tuma su tempo tambe, anto mi ta kere e parti pa concentra pa yega, esey tambe ta um, kòrda bon, e tin ta mas ku hopi sèn, anto e parti di sèn ey Ta ku e hungadónan mester focus riba di hasi bosnan trabou, nos ta hasi pa bosnan. Anto esei ta un parti ku si nos tambe ke yega un dia, nos tambe tin ku bai focus riba pa yega. Pasobra awor aki mes mi a komprendé awe ku e selekshon di nos di Boneiru, Rilòf, nan haña un wega di training. Anto mi ta bisa bo ta esaki nos a tin mester. Wega di training ku nan haña invitashon pafó pa bai un gele. Anto bo sa. Ora bo haña weki train asina e por hunga afó pasobra Kòrsou tambe selekshon tambe hopi bia el haña weki train pa bai hunga afó. Anto ora bo bai haña e eksperensia ei pa bai maske ta den Karibe mes pero ba si ba hungele. Anto ora bo a yega na e e cup e cup shield nai kopa shell pasobra antes nan tambe ta tin ku selekshon a hunga kopa shell ku tur e kopanan ei. Anto awor aki si bo mira tur e lokenan ku nos a hunga train yega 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 ei. Esei mi ta bisa awe, e soño bira e realidat. No, esei, esei ta sigur, Juni. Wou, pasobra ki ta pasa ta, ta e tipo di weganan ei, manera ku por ehèmpel, nos a djis kita un tiki sine for e futbòl, bo por ehèmpel riba nos selekshon chikitu ku a bira kampion di beisbòl siman pasá. Korekto. Hopi wega. Den siman di Rincon nan ta tin, nan a sali bai training camp na San Domingo, nan a bai Merka bai a hunga sierto wega, pero esei tabata Pon pasobra bo a mira resultado. Korekto. Hombre, bo a mira resultado siman pasá. Anto esei ta papiando di parti di futbòl. Pa Boneiru e ta e stapnan ku nos mester sali enfrentá pa bo mira bo level unda bo ta pará. Kon mi hungadónan ta pará. Pasobra e ta bon nos por a mira nan tambe un un tres luna pa dos luna pasá akinan den un torneo akinan. Anto bo ta mira bo desaroyo. Anto esei ta kaminda ku Kòrsou tambe a dal e stap den. Kòrsou tambe a bai hunga su weganan di di fugeo den Karibe, haña invitashonnan, sali hunga, pero E punto principal ta cu e hungadornan ta riba un nivel mas halto cu nos hungadornan na Boneiru. Anto nan ta den un den un trayect di nan ekiponan y nan nan tin hopi biaha, un ehempel, nan ta den un ekipo nan ta perde trabou. Nan ta perde trabou den Europa. Homo de, nan nan tin team pa nan pa nan hunga cune. Anto ki ta pasa ta si mi si como entrenador mi bo no tin e wedstrijd ritme, e ritmo di di wega, anto Continuacion. ya, mi Tin ta un bisa otro mes bo. ku a pèrdè trabou bèrdat ora e bai bèk, e wega ku nan wou in Jamaica, ora e bai bèk e no ta tin e team mas. Sí, pero nan ta haña nan ku sierto opdrachtennan di nan di selec Pa di sigui, entrenador. korekto. Mi ta traha un plan di training pa bo, bo ta sigui prepará bo mes. Pero mi bo keda prepara bo lanta kore veld tur dia so. No, bo mester por hunga sikiera mei 45 minuut. Bo mester por hunga 90 minuut pa pa mi por mira bo kiko y kon bo ta den den e desaroyo no. Pasobra tur dia bo lanta kohe kondishon, kore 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 kore. Krachttraining so, ya. Y loke nos tambe hopi bia ta pidi hungadónan lokal mes. Ami ta bisa ku no pèrdè speransa. Sigui train, sigui den ritmo paso por apunta riba nan tambe. Sigur, sigur. E hungador local nan, nan por apunta riba nan tambe. Paso bo tambe ta ala cerca pa yega e nivel subi. No, wa, e importante ta nos ta contento Juni cu nos por ta ta kina awe tardi ki bo mesa. Nos a invita bo como un un persona cu conoce e e area deportivo di futbol hopi bon. I komo un yu di Kòrsou, pone riba bo pèchi, nos a invitá bo pa nos a amplia i papia riba e tópiko di e selekshon di Kòrsou. I asina nos lo sigui amplia tambe mas den futuro ki bai ku mas invitado pa asina nos por kana yega e apertura di e mundial bisi. Esei ta sigur. Anto pa otro siman kontinuashon riba ruta pa mundial ta kontinuá. Nos tin otro otro siman nos lo ta na Rincon Chio. Sí, esei nos a komprendé for di nos direktor Rams ku otro siman nos invitado lo ta Wilbert Puriey, un konosido futbalista des bon tambe tempu su tempu na Boneiru, un hungadó di Real Rincon. El a biba últimonan aki pa hopi aña na Hulanda, den Europa ei. Anto otro siman nos a invit'é pa ta nos invitado den nos programa otro siman i nos lo ta ta bibu en direct for di veld pariba na Rincon. Anto e otro siman nos lo amplia riba e selekshon di Hulanda. Nos lo amplia riba dje bas kaminda ku nos lo bai un tiki mas riba e parti di e selekshon di Hulanda tambe kon nan a desaroyá, kon nan a yega i tur eseinan, pero esei lo ta pa otro siman. Djaweps! Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV. Nos ta hunto cu bo for di Elio Flores presenta bo Riba Ruta pa Mundial 2026. Ta cerca. E e Juni, prome cu nos cera no kira con bo mira e scorenan? Duna nos un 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 liña. Si, nos ta un promedio, un promedio den porcentahe, vamos bisa di e e pool A ku Kòrsou ta den. Dos pa un pa Kòrsou kontra e Alemania. Anto m'a bisa Chio ku lo mi bin ku un kek, e kek ta, mi ta pidi diskulpa na tur famia di Ana Today, pero e kantik ei lo bai resoná. Bati aleman. Ai ai ai. No, e ta bon. Dos pa uno. No, e pronóstiko ta bon, Chio. Nos tambe, nos ta duna Kòrsou e edge pa e pasa den e grupo aki, aunke ku bo ta bisa e bala ta rondó. Pero esei ta nos edge ku nos ta duna Alemania i Kòrsou su selekshon pa nan dos klasifiká den e pool E aki. I pa nos ta un plaser ku nos tabata tin Winston Juni Gil awe komo nos invitado den e programa djawe tardi Ruta pa Mundial ku Breezy i Energia Vision ku ta kandela den bala. Anto bisi? Sí, no a keda nada mucho mas pa nos termina. Yama bo televidentes, oyentes, danki ku a sintonisa Breezy FM i tambe a mira e pantaya di Energia TV huntu ku nos, Chio Semeler, Juni Gil, Basilio Sicilia ta yama bo danki i otro siman nos tin otro edishon pa bo for di Veld Pariba na Rincon. Kòrsou a yega Mundial. Kòrsou. Easy. Eh. Soño grandi. Foi 52, nos ta insistí. Si. Foi mente riba kaya. Wiggy Bala, Bandi Santana. Sapato futbòl sin marka. Pero e pashon ta hopi mas. Dura ta di riba asfalt. Un bòter di awa pa.